Nagdudumangat ng ti ararmidan ti tunggal probinsya ti Ilocos Region para iti umno a panakimanihar iti basura. Para kay pasidog, para kay pasigurado ti seguridad dagiti bisita iti Ilocos Sur nang bukal da iti Tourist Police Unit. Itali dagiti damag amon iti report ni PTV ISU intern James Dane Kunanan. Iti syudad ti San Fernando, naiuswat ti palit basura, palit bombilya, palit gulong project. Kas addang para iti umno apan nakaimanehar ti basura iti lugar. Iti proyekto, mangisina dagiti residente kadagiti naurnong a basura kasukat ti biniken grocery item. Idjay barangay Kalabugaw. Dumanon iti 2.5 tonelado a basura ti nakolektar ken na ipasa iti City Environment and Natural Resources Office. Bayat a 30 a residente ti naipaayan ti biniken goods kasukat kadi na urda a papel, plastic, metal, bote, e-waste ken daddu mapay. Formal ano yuswat ti Alaminos City di Joint Regional ken City Nutrition Month kem gawad parangal ti Nutrisyon 2026 nga adaan tema a nutrisyon at kalikasan ating pangalagaan. Tarigagay daytoy nga isakad ti umno ken umdas a nutrisyon ken panagtaripato iti aglawlaw. Impeksamet dagiti nagdudumang ang hensya ken lokal a gobyerno ti Pangasinan iti suporta iti panggep ti nasao a programa. Nailukat ijay Lawag City ti hybrid solar power system kas kaunaan a pyrolysis facility iti Ilocos Region. Paset daytoy ti inisyatiba ti DOS ti Ilocos Region para iti umno a panakimanehar kadagiti basura ken pannakapalawa ti panagaramat iti renewable energy. Babaen ti pasilidad, may convert dagiti saan a nabubulok a basura kadagiti mapagnumaran a kagawaan. Manamnama makisayan ti polusyon, mapipigsa ti waste management system, ken makapatao ti oportunidad a pabyagan, bayad ang makasaksakad ti dadalus ken sustainable a komunidad iti rehiyon. Napunpondaan dayto iti 3.8 million tapno maiuswat ti maysa a sistema ang makipaay ti nadalus ken agtutuloy a supply ti kuryente iti pasilidad. Tapno adada ang mapapigsa ti seguridad iti turismo iti Ilocos Sur, nagpirma iti katulagan ti Provincial Government of Ilocos Sur, Department of Tourism Region 1, ken Ilocos Sur PNP. Babaen iti katulagan, mabukel ti Tourist Police Unit ang matutukan nga agwanawan kadagiti pagpasyaran, mangipaay assistance kadagiti turista ken mapagtalinaed iti linak ken kapya ti komunidad. Paset dayto iti tourism blueprint ti probinsya, amang pumpuntirya a mapasaya at ti kabadasan dagiti turista ken maipasigurado ti kinatalged ti aglawlaw para kadagiti amin nga sumarungkar iti Ilocos Sur. James Dane Kunanan para iti Pagilian.